Maatiyoosa shemppuwaa 26. Yesuusi ha timirttiyaa ubbaa wurssido wode, ba erissiyo ashkkarata, "Naa"u gallassappe guyyiyan, Paasikaa Baalaa bonchchiyo gallassa gidiyoogaa ereeta. He gallassi tana, Asa Na'aa, asai masqqaliyaa bolli misimaariyan xishidi, kaqqanau aatti immana" yaagiis. He wode qeese halaqatinne dere cimati Qayaafa giyo qeese ubbatu halaqaa gita keettan shiiqidi, asi erennan Yesuusa oiqqidi woranau maqettidosona. Shin eti, "Asai ooshshaa kessenna mala, Paasikaa bonchchiyo gallassi hegaa oottokko" yaagidosona. Yesuusi Biitaaniyaa kataman inchchirichchaa harggiyaa Simoona son de'ishin, issi mishiriyaa albesxiroosa giyo shuchchaappe oottido bilqqaadiyaa kumida daro al"o shittuwaa ekkada yaasu. Yaada qumaa i miishin, he shittuwaa Yesuusa huuphiyan tigaasu. Shin erissiyo ashkkarati hegaa be'idi hanqqettidosona. Hanqqettidi, "Ha shittuwaa coo mooriyoogee aybissee? Aissi giikko, ha shittuwaa al"o waagan baizzidi, miishshaa hiyyeesawu immanau danddayettees" yaagidosona. Yesuusi eti giyoogaa eridi, eta hagaadan yaagiis. "Ha maccaasiyo aissi waisseetii? A tawu lo"obaa oottaasu. Hiyyeesati ubba wode inttenaara de'oosona, shin taani inttenaara ubba wode de'ikke. A ha shittuwaa ta bolli tigiyoogee tana mooganau giigissanaassa. Taani intteyyo tumaa odais; sa'a ubban ha wonggeliyaa mishiraachchuwaa odiyoosan awankka asay o hassayana mala, a oottidoogee odettana" yaagiis. He wode 12 erissiyo ashkkaratuppe issoy, Yihudaa Asqqorootu giyoogee, qeese halaqatukko biis. Biidi, "Taani intteyyo Yesuusa oittikko, tawu ay immuuteetii?" yaagin eti ayyo 30 biraa qoppidi immidosona. Hegaappe guyyiyan, Yihuday Yesuusa aattidi immanawu injjetiya wodiyaa wochchees. Oittaa miyo gallassaa bonchchiyo koyro gallassi erissiyo ashkkarati Yesuusakko yiidi, "Paasikaa bonchchiyo gallassi neeni maana qumaa awan giigissanee?" yaagidosona. Yaagin Yesuusi eta, "Katamaa biidi issi bitaniyaa, ‹Tamaarissiyaagee nena tawu wodee gakkiis. Taani ta erissiyo ashkkaratuura Paasikaa bonchchiyo gallassaa ne son aattana› yaagees yaagite" yaagiis. Erissiyo ashkkarati Yesuusi banttana azazidoogaadan oottidi, Paasikaa bonchchiyo gallassi maana qumaa giigissidosona. Sa'ay omarido wode, Yesuusi 12 erissiyo ashkkaratuura qumaa maanawu uttiis. Eti miishin, Yesuusi eta, "Taani intteyyo tumaa odais; intteppe issi uray tana aattidi immana" yaagiis. Eti daro dagammidi, huuphiyan huuphiyan, "Godaw, tumu taneeshsha?" giyoogaa doommidosona. Yesuusi zaaridi, "Ba kushiyaa tanaara issippe shaatiyan yeddidi tushkkiyaagee tana aattidi immana. Taani Asa Na'ay Xoossaa maxaafay hayqqana giidoogaadan hayqqana; shin tana Asa Na'aa aattidi immiya uraw aayye ana. He uray yelettennan attiyaakko aw kehashin" yaagiis. A oyttiya Yihuday zaaridi, "Tamaarissiyaagoo, neeni giyoogee tanee?" yaagiis. Yaagin Yesuusi zaaridi a, "Neeni ne huuphen gaadasa" yaagiis. Eti miishin Yesuusi oyttaa ekkidi Xoossaa galatiis. He oyttaa menttidi, ba erissiyo ashkkaratuyyo immidi, "Heyte, miite, hagee ta ashuwaa" yaagiis. Burccukkuwaa ekkidi Xoossaa galatiis. Etawu immidi, "Ubbay hagaappe uyite; aissi giikko, hagee daro asaa nagaray atto geetettana gishshaayyo gukkiya ta suuttaa. Ta suuttay ooratta maachchaa. Shin taani intteyyo odais; taani ta Aawaa kawutettan ooratta woyne eessaa inttenaara uyana gallassay gakkanaashin, naa"anttuwaa ha woyne eessaa mulekka uyikke" yaagiis. Mazamuriyaa yexxidoogaappe guyyiyan, Dabira Zayte giyo deriyaa biidosona. Yesuusi he wode eta, "Hachchi qammi intte ubbay tana yeggi bayidi baqatana. Aissi giikko, Xoossaa maxaafay, ‹Xoossay dorssaa heemmiyaagaa worana; worin dorssaa wudee laalettana› yaagees. Shin taani hayquwaappe denddidoogaappe guyyiyan, intteppe kasetada Galiilaa baana" yaagiis. P'es'iroosi zaaridi, "Eti ubbati nena yeggi bayidi baqatikkokka, taani nena mulekka yeggikke" yaagiis. Yesuusi Phexroosa, Taani neeyyo tumaa odays; hachchi qammi kuttoy waassanaappe kase neeni tana heezzutoo kaddana. yaagiis. Yaagin Phexroosi zaaridi, Taani haray atto nenaara issippe hayqqiyaakkokka nena mulekka kaddikke yaagiis. Qassi erissiyo ashkkarati ubbatikka hegaadan giidosona. Yesuusi he wode ba erissiyo ashkkaratuura Geetesemaane giyo sohuwaa biidi eta, Taani hiniyo baada Xoossaa woossishin intte hagan uttishite. yaagiis. Yaagidi Phexroosanne Zabddiyoosa naata naa"aa banaara ekki efidi daro kayyuwaanne waayiyaa doommiis. Qassi eta, Taani hayqqana gakkanaassikka kayyottays. Hagan takkidi tanaara naagite. yaagiis. Guuttaa sinttawukko shiiqiiddi biittan gufannidi, Ta aawaw, danddayettiyaabaa gidikko ha burccukkuwaa taappe digga. Shin neeni koyiyoogaadan hanoppe attin, taani koyiyoogaadan hanoppo. yaagidi Xoossaa woossiis. Yesuusi erissiyo ashkkaratukko simmidi yiis. Xiskkidaageeta demmidi Phexroosa, Intte issi saatekkonne xiskkennan tanaara naaganawukka danddayibeekketii? Paaciyan intte gelenna mala naagitenne Xoossaa woossite. Ayyaanay giigi uttiis, shin ashoy daafuranchcha. yaagiis. Yesuusi qassi naa"anttuwaa biidi, Ta aawaw, taani ha burccukkuwaappe uyennan de'ishin burccukkuwaa denttanaagee danddayettennaba gidikko, neeni koyobay hano. yaagidi Xoossaa woossiis. Qassikka simmi yiidi erissiyo ashkkaratu ayfiyaa xiskkoy goozi wottido gishshaw xiskkidaageeta demmiis. Qassikka eta yeggi bayidi biidi heezzanttuwaa kase qaaliyo zaarettidi Xoossaa woossiis. Hegaappe guyyiyan erissiyo ashkkaratukko yiidi, Ha"i gakkanaashinkka xiskkeetinne shemppeetii? Be'ite, tana asaa na'aa nagaranchcha asatuyyo aattidi immiyo wodee gakkiis. Denddidi hinddite! Be'ite, tana aattidi immiyaagee hageeho gakkiis. yaagiis. Yesuusi hegaa biron haasayishin, 12 erissiyo ashkkaratuppe issoy, Yihuday, gakki wodhdhiis. Qassi qeese halaqatinne dere cimati kiittin bisuwaanne dullaa oyqqida daro asay aara issippe yiis. Yesuusa aattidi immiyaagee he daro asaa, Taani yeriyoogee a oyqqite. yaagidi malaataa yooti wottiis. Sohuwaarakka Yesuusakko shiiqidi, Tamaarissiyaagoo, saro de'ay? yaagidi a yeri ekkiis. Yesuusi a, Ta jaalaw, neeni oottanabaa ootta agga. yaagiis. Hegaappe guyyiyan he daro asay shiiqidi Yesuusa mintti oyqqiis. Yesuusaara de'iyaageetuppe issoy ba bisuwaa shoddinne qeese ubbatu halaqaa ashkkaraa shocidi a hayttaa qanxxi oliis. Yesuusi he wode a hagaadan yaagiis. Ne bisuwaa a shoohuwan zaarada wotta. Ayssi giikko, biso shoddiyaa ubbay bisuwan hayqqana. Ta aaway daro sha'u kiitanchchata issi kuttan yeddidi tana maaddana mala, taani a woossanaw danddayiyoogaa erikkiiyye? Yaatin Xoossaa maxaafati hagaadan hananaw bessees yaagidoogee waanidi polettanaw danddayii? yaagiis. Hegaappe guyyiyan Yesuusi he shiiqida daro asaa hagaadan yaagiis. Tana pangga kessidi panggaa oyqqiyoogaadan oyqqanaw bisonne dullaa oyqqidi yiidetii? Taani Beete Maqidasiyan tamaarissaydda gallassi gallassi inttenaara oottiyo wode tana oyqqibeekketa. Shin hagee ubbay hanidoogee hananabaa yootiyaageeti Xoossaa maxaafatun xaafidoogee polettanaassa. yaagiis. Erissiyo ashkkarati he wode ubbati a yeggi bayidi baqatidosona. Yesuusa oyqqidaageeti qeese ubbatu halaqaa Qayyaafakko higgiyaa tamaarissiyaageetinne cimati shiiqidosaa ekki efidosona. Shin Phexroosi qeese ubbatu halaqaa dirssa giddo gakkanaashin haahuwan a kaalliis. Yohuwaa wurssettaa be'anaw dirssa giddo gelidi naagiyaageetuura utti bayis. Qeese halaqatinne yaa'aa asay ubbay Yesuusa woranaw a bolli worddo markkaa demmanaw koyidosona. Shin haray atto daroti yiidi a bolli wordduwaa markkattinkka appe aynne demmibookkona. Guyyeppe naa"ati yiidi, Ha bitanee, taani Xoossaa Beeta Maqidasiyaa qolada 3 gallassan zaaretta keexxanaw danddayays yaagiis. yaagidosona. Qeese ubbatu halaqay denddi eqqidi Yesuusa, Hageeti nena mootiyo mootuwawu neeyyo zaariyoobi baawi? yaagiis. Shin Yesuusi co"u giis. Qassikka qeese ubbatu halaqay a, Taani nena de'o Xoossaa sunttan callays. Neeni Xoossaa na'aa Kiristtoosa gidikko nuussi oda. yaagiis. Yaagin Yesuusi zaaridi, Neeni ne huuphenkka gaadasa, shin taani intteyyo odays. Hagaappe sinttan intte tana Asaa Na'aa wolqqaama Xoossaappe ushachcha baggaara uttidaashininne saluwaa shaaraara yiishin be'ana. yaagiis. Hegaappe guyyiyan qeese ubbatu halaqay ba maayuwaa pooshshi olidi, Hagee cayiichchiis. Nu hagaappe sinttan ayssi hara markkaa koshshii? I ha"i cayiyoogaa intte siyideta. Intte qofay aybee? yaagiis. Yaagin eti, yaagidi zaaridosona. Hegaappe guyyiyan eti a som"uwan cuchchidi a dechchidosona. Harati qassi a baqqidi, Kiristtoosa, nena dechchiday oonee? Ane nuuyyo hananabaa yoota. yaagidosona. Phexroosi keettaappe kareera dirssa giddon uttidaashin issi ashkkariyaa akko yaada, Neenikka Galiilaa Yesuusaara issippe de'aasa. yaagaasu. Shin i eta ubbaa sinttan he ashkkariyo, Neeni giyoobaa aybakko taani erikke yaagidi kaddiis. Qassi biidi dirssaa penggekko kiyishin hara ashkkariyaa a be'ada hegan de'iya asatuyyo, Ha bitanee Naaziretaa Yesuusaara de'ees. yaagaasu. Yaagin Phexroosi naa"anttuwaa caaqqidi, Taani hegaa bitaniyaa erikke yaagiis. Guuttaa gam"ishin hegan eqqida asati Phexroosakko yiidi, Neenikka tuma etaara issippe de'aasa. Ayssi giikko, neeni haasayiyo haasayaykka nena erissees. yaagidosona. Hegaappe guyyiyan Phexroosi, Taani hegaa bitaniyaa erikke yaagidi bana qanggettaanne caaquwaa doommiis. He wode sohuwaarakka kuttoy waassi aggiis. Phexroosi bana Yesuusi, Neeni kuttoy waassanaappe kase heezzutoo tana kaddana. giidoogaa hassayidi kare kiyidi mishettidi yeekkiis. Maatiyoosa shemppuwaa 27. Maallado guuraara qeese halaqati ubbatinne dere cimati Yesuusa woranaw maqettidosona. Eti Yesuusa qachchidi efidi deriyaa haariyaa Phenxeeniyaa Phiilaaxoosayyo aattidi immidosona. Yesuusa he wode oyttida Yihuday Phiilaaxoosi Yesuusa bolli pirddidoogaa be'idi, "Aayye ana! Oyttennan aggarkkinaashsha!" yaagidi he 30 biraa qeese halaqatuyyonne dere cimatuyyo guyye zaaridi, Taani geeshsha asaa oyttada nagaraa oottaas. yaagiis. Shin eti a, Hegee nuuyyo ay meto? Hegee ne shene. yaagidosona. Yihuday biraa Beeta Maqidasiyan oli bayiis. Eta matappe aggidi biidi suletti hayqqiis. Qeese halaqati biraa ekkidi, Ha biray suuttaa miishsha gidishin nuuni Beeta Maqidesiyaa miishshaara gattiyoogee higge gidenna. yaagidosona. Yaagidi issippe zorettidi asa biittaa asayyo moogo gade oottanawu urqqa miishsha medhdhiyaageetu gadiyaa shammidosona. Hegaa gishshawu he gadee hachchi gakkanaassikka suutta gade geetettidi xeesettees. Hananabaa yootiya Ermaasi, Eti Israa'eela asay aw qanxxanaw qoppido 30 xagara biraa ekkidi, Goday tana azazidoogaadan urqqaa miishshaa medhdhiyaageetu biittaa shammanaw immidosona. giidoogee he wode polettiis. Yesuusi deriyaa haariyaagaa sintti shiiqin deriyaa haariyaagee a, Neeni Ayhudatu kawo? yaagidi oychchiis. Yesuusi a, Neenikka gaasa. yaagiis. Qeese halaqatinne dere cimati a mootin etaw aynne zaaro immibeenna. He wode Phiilaaxoosi Yesuusa, Hageeti nena mootiyoobaa ubbaa siyikkii? yaagiis. Yesuusi haray atto issi qaalakka zaarennan ixxin deriyaa haariyaagee daro garamettiis. Deriyaa haariyaagee Paasikaa bonchchiyo gallassan asay koyiyo issi uraa qashuwaappe birshshiyo meezee de'ees. He wode issi Barbbaana giyo daro erettida iita asi qasho keettan de'ees. Hegaa gishshawu daro asay issisaa shiiqidaashin Philaaxoosi, Taani intteyyo Barbbaana birshshooyye woy Kiristtoosa giyo Yesuusa birshshoo? yaagidi asaa oychchiis. Ayssi giikko, eti qanaatidi Yesuusa oyttidoogaa I erees. Philaaxoosi pirdda keettan uttidaashin, A machchiyaa ayyo, He xillo bitaniyaa aynne oottoppa. Ayssi giikko, taani hachchi qammi aymuwan aban daro waayettaas yaagada kiittaasu. Shin qeese halaqatinne dere cimati Philaaxoosi Barbbaana birshshidi Yesuusa woranaadan shiiqida asay A woossana mala asaa cimmidosona. Philaaxoosi zaaridi eta, Taani eta naa"aappe intteyyo oona birshshanaw koyeetii? Yaagin eti, Barbbaana birshshanaw koyoos yaagidosona. Philaaxoosi, Yaatin Kiristtoosa giyo Yesuusa waatoo? yaagidi eta oychchin ubbay, Masqqaliyaa bolli misimaariyan xishettidi kaqetto yaagidosona. Philaaxoosi asaa, Ayssi ay iitabaa oottidee? yaagiis. Shin asay kaseegaappekka ba qaalaa xoqqu oottidi, Masqqaliyaa bolli misimaariyan xishettidi I kaqetto yaagidosona. Ooshshi denddanaagaappe attin, aybinne polettennaagaa Philaaxoosi be'idi, haattaa ekkidi, Ha bitanee hayqqidoban taani gelikke. Hegaa intte erite yaagidi shiiqida asaa sinttan ba kushiyaa meecettiis. Shiiqida asa ubbay zaaridi, A suuttaa gomee nunanne nu naata gakko yaagiis. Hegaappe guyyiyan Philaaxoosi Barbbaana etaw birshshiis. Birshshidi lissuwan Yesuusa garafidi, masqqaliyaa bolli misimaariyan xishidi kaqqanaw etaw aattidi immiis. Hegaappe guyyiyan Philaaxoosa wotaaddarati Yesuusa deriyaa haariyaagaa ooso keettaa ekki efin, wotaaddarati ubbay A lanqqiyan yuuyi aadhdhidi eqqidosona. A afalaa qaari ekkidi, zo'o afalaa A mayzzidosona. Qassi agunttaa akiliiliyaa giigissidi, A huuphiyan wottidosona. A ushachcha kushiyan shombboqo gatimaa oyttidi, A sinttan gulbbatidi, Ayhudatu kawoy saro de'ee! Ayhudatu kawoy saro de'ee! Ayhudatu kawoy saro de'ee! yaagidi A bolli qilliiccidosona. A bolli cuchchidosona. He shombboqo gatimaa ekkidi, A huuphiyaa shocidosona. Eti A bolli qilliiccidoogaappe guyyiyan, zo'o afalaa appe qaari ekkidi, A afalaa A mayzzidosona. Qassi masqqaliyaa bolli misimaariyan xishidi, A kaqqanaw ekki efidosona. Eti kare kiyidi, issi Simoona giyo Qareena biittaa asa demmidi, Yesuusa masqqaliyaa wolqqan toossidosona. Golggottaa giyoosaa gakkidosona. Golggottaa giyoogee guuggiyaa sohuwaa giyoogaa. Hegan eti ciyyee walahettido woyne eessaa Yesuusayyo uyanaw immidosona. Immin I hegaa ganxxi xeellidi, uyennan ixxiis. Eti masqqaliyaa bolli misimaariyan xishidi, A kaqqidoogaappe guyyiyan, A afalaa shaakkidi, saamaa yeggidi ekkidosona. Hegaappe guyyiyan, A naaganaw hegan utti baydosona. Qassi, "Hagee Ayhudatu kawuwaa Yesuusa" yaagidi mootiyo xifatiyaa A huuphessaara wottidosona. Yesuusaara he wode naa"u panggata issuwaa appe ushachcha baggaara, qassi issuwaa appe haddirssa baggaara masqqaliyaa bolli misimaariyan xishidi kaqqidosona. Ogiyaara aadhdhiya asay Yesuusa karidi, ba huuphiyaa qaattiiddi cayiis. Beeta Maqidasiyaa qolada 3 gallassa giddon keexxiyaagoo, ne huuphiyaa ashsha. Neeni Xoossaa na'aa gidikko, ane masqqaliyaa bollappe wodhdha yaagiis. Hegaadankka qeese halaqati higgiyaa tamaarissiyaageetuuranne cimatuura issippe Yesuusa bolli qilliiccidi hagaadan yaagidosona. Harata ashshiis, shin bana ashshanaw danddayenna. I Israa'eela kawo. Ane masqqaliyaa bollappe ha"i wodhdho. Nuunikka qassi A ammanana. Xoossan I ammanettees. Xoossay A ashshana koyikko, ane ashsho. Ayssi giikko, I bana, ‹Taani Xoossaa Na'aa› gees yaagidosona. Qassi haray atto, aara masqqaliyaa bolli misimaariyan xishettidi Kaqettida panggatikka hegaadan giidi a bolli qilliicidosona. 6 saateppe doommidi 9 saate gakkanaashin biitta ubbay xumiis. 9 saate gidiyo heeran Yesuusi ba qaalaa xoqqu oottidi, Elohe, Elohe, lama sabaqitaani yaagiis. Hegaa giyoogee, Ta Xoossawu, ta Xoossawu, tana ayssi aggadii giyoogaa. Hegan eqqida asaappe issoy hegaa siyidi, Ha bitanee Eelaasa xeesees yaagiis. Sohuwaara etappe issoy woxxiiddi, gombbilla mala ispponjjiyaa ekkidi, caala woyne eessaa kunttiis. Hegaa shombboqo gatimaa xeeran wottidi, ushshanawu a doonaakko shiishshiis. Shin hankkooti, Nangga, Eelaasi a ashshanawu yaanaakkonne be'oos yaagidosona. Yesuusi naa''anttuwaa ba qaalaa xoqqu ootti waassidi hayqqi bayiis. Akeekite, Beeta Maqidasiyan kaqettida magalashoy qommoppe duge gakkanaassi naa''u kiyidi pooshetti wodhdhiis. Biittay qaaxxiis; qassi zaallaykka phalqqettiis. Duufoti dooyettidosona. Xoossaa asatuppe daroti hayqqidaageeti hayquwaappe denddidosona. Eti duufuwaappe kiyidi, Yesuusi hayquwaappe denddidoogaappe guyyiyan, geeshsha katamaa biidosona. Hegan eta daro asay be'iis. Mato halaqaynne aara Yesuusa naagiya wotaadarati biittay qaaxxiyoogaanne hegan hanidaba ubbaa be'ido wode daro yayyidosona. Yayyidi, Tumu hagee Xoossaa Na'aa yaagidosona. Hegan daro maccaasati Galiilaappe doommidi Yesuusa maaddiiddi kaallidaageeti haahuwan eqqidi xeelloosona. Eta giddon Magdala giyo katamaappe yiida Mayraama, Yaaqoobanne Yoseefa aayyiyaa Mayraamanne Zabddiyoosa naatu aayyiyaa de'oosona. Sa'ay omariyo wode, Yoseefa giyo issi dure bitanee Armaatiyaasa katamaa asi yiis. I ba huuphenikka Yesuusa kaalliyaagaa. Yoseefi Philaaxoosakko biidi, Yesuusa anhaa ekkanawu woossiis. Woossin Philaaxoosi Yoseefayyo imettana mala azaziis. Yesuusa anhaa ekkidi, geeshsha moogo afalan xaaxiis. Xaaxidi bayyo moogettanawu shuchchaa woocido ooratta gonggoluwaa giddon a anhaa wottiis. Qassi gonggoluwaa doonan gita shuchchaa gonddorssi wottidi, aggi bayidi biis. Magdala katamaappe yiida Mayraamanne hinkko Mayraama hegan gonggoluwaakko simmidi uttidosona. Sambbataassi giigettiyo gallassaappe wonttetta gallassi qeese halaqatinne Parisaaweti Philaaxoosaara gayttidi hagaadan yaagidosona. Godaw, he worddoy paxa de'iyo wode, taani 3 gallassaappe guyyiyan hayquwaappe denddana yaagidoogaa nuuni hassayida. Hegaa gishshaw, a moogido gonggoluwaa 3 gallassa gakkanaassi mintti naagana mala azazarkkii. Hegee xayikko, erissiyo ashkkarati biidi, a anhaa wuuqqidi asaayyo, hayquwaappe denddiis yaagana. Yaagin naa''antto worddoy kase wordduwaappe ubba yaa palattana yaagidosona. Philaaxoosi eta, Intteyyo naagiyaageeti de'oosona. Biidi intte danddayiyoogaa keenaa naagissite yaagiis. Yaagin eti biidi shuchchaa bolli maatafaa attamidi, qassi naagiyaagaa yaani wottidi, Yesuusa moogido gonggoluwaa naagissidosona. Maatiyoosa shemppuwaa 28. Sambbatay aadhdhin woggaa gallassi sa'ay wonttishin, Magdala giyo katamaappe yiida Mayraamanne hinkko Mayraama Yesuusi moogettido gonggoluwaa be'anawu biidosona. Godaa kiitanchchay saluwaappe wodhdhido gishshawu, biittay daro qaaxxiis. He kiitanchchay yiidi, shuchchaa gonddorssi olidi, a bolli kiyi uttiis. A meray wolqqantta milatees; a maayoykka shachchaadan bootta. Naagiyaageeti kiitanchchawu yashshaa kokkoridi, hayqqida asadan hanidosona. Kiitanchchay maccaasata hagaadan yaagiis. Yayyoppite, ayssi giikko, Masqqaliyaa bolli misimaariyan xishidi kaqqido Yesuusa intte koyiyoogaa taani erais. I hagan baawa. Aissi giikko, I ba giidoogaadankka hayquwaappe denddiichchiis. Ha yiidi I zin"idosaa be'ite. Intte ha eesuwan biidi, Yesuusi erissiyo ashkkaratuyyo, Yesuusi hayquwaappe denddiichchiis. Qassi I intteppe kasetidi Galiilaa bees. Intte a yaani be'ana yaagidi odite. Be'ite, taani intteyyo odaas yaagiis. Eti yayyiiddinne qassi daro ufayttiiddi, Yesuusi moogettido gonggoluwaa matappe eesuwan aggidi, erissiyo ashkkaratukko odanawu woxxidosona. Sohuwaara Yesuusi etaara gayttinne eta, "Saro de'eetii?" yaagi aggiis. Eti akko shiiqidi, a tohuwaa oyqqidi, ayyo goynnidosona. Yesuusi he wode eta, "Yayyoppite! Ta ishantti Galiilaa baana mala, biidi etaw yootite. Eti tana yan be'ana" yaagiis. He maccaasati biishin, gonggoluwaa naagiya wotaadaratuppe amaridaageeti katamaa biidi, hanidaba ubbaa qeese halaqatuyyo odidosona. Qeese halaqati cimatuura issippe shiiqi zorettidi, wotaadaratuyyo daro miishshaa immidi, "Nuuni xiskkidaashin erissiyo ashkkarati qammi yiidi anhaa wuuqqidosona" yaagite. Ha yohuwaa deriyaa haariyaagee siyikko, nuuni ayyo yooti mayzzana. Qassi inttena aybinne hirggissennaadan oottana yaagidosona. Wotaadarati miishshaa ekkidi, banttaw odidoogaadan oottidosona. Ha yohoy Ayhudatu matan hachchi gakkanaashinkka odettiiddi de'ees. Shin 11 erissiyo ashkkarati Yesuusi banttana biite giido Galiilaa deriyaa biidosona. Biidi a be'ido wode ayyo goynnidosona. Shin etappe issooti issooti siridosona. Yesuusi etakko shiiqidi, eta hagaadan yaagiis. "Maata ubbay saluwaaninne sa'an taayyo imettiis. Hegaa gishshaw intte biidi, asa ubbaa tana kaalliyaageeta oottite. Aawaa sunttan, Na'aa sunttaaninne Geeshsha Ayaanaa sunttan eta xammaqite. Taani inttena azazidobaa ubbaa eti naagana mala, eta tamaarissite. Taani wodiyaa wurssettay gakkanaassikka ubba wode inttenaara de'iyoogaa akeekite" yaagiis.